على دوام كل سنة مقبول إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتهم وأشرتنا وللمعلمين أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. لأنه قد أشار إلى ذلك بقوله بالصلاة ولم يقل بالصلاة. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda sebelumnya nih. Jadi ujar Nabi, dijadikan kesenangan hatiku bis-sholati, di dalam sembahyang. Nah, kada dengan sembahyang tuh, kada bi gitu kalimatnya. Jadi bis-sholah. Nah, karena bahwasanya beliau Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sungguh sidin mengisyarat kepada yang demikian itu dengan sabda Nabi, bis-sholati, di dalam sembahyang. Dan sidin kada mengatakan bis-sholati, dengan sembahyang. Nah, itu kada. Mun dengan sembahyang, sembahyang aja lah, nah, begitu nang sanang hati lawan Tuhan. Nah, artinya napa? Di luar sembahyang pun Nabi kita hatinya napa? Senang dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita ada-adanya maliai jangan tatinggal nang sekuler nih, sakali barang berdoa. Napa doanya? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ada togel nih. Tapi jadi lagi kamu doa tuh sehari ini teh. Jumahat, nah, mulai kamu guring, mulai maghrib Jumahat tadi sampai ini Sabtu nih, nah. Tapi lagi, nah, alhamdulillah. Itu di antara napa? Supaya kita ditolong Tuhan kawa beingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun rajinan itu kata tunggal nang basambahyang ada tuh. Masigit ka Allahumma a'in ala dihimati itu ada tuh. Ya Allah, tolong ulun, aku handakku kawa ingat lawan Engkau dan kawa baik beribadah lawan Engkau, yang kada kawa bersyukur kepada Engkau. Nah, itu. Idz, karena huwa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu la, apa bacaan itu? La taqirru ainuhu bi ghairi rabbih. Nah, karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu beliau tidak senang hati beliau melainkan dengan sebab tidak tersenang hati beliau dengan selain Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati Nabi di dalam sembahyang tuh hati sidin nyaman, di luar sembahyang pun hati Nabi nyaman. Apa sebabnya? Karena kadada yang dicintai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di hati sidin nang nomor satu tuh kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kira mun pertanyaan ada, siapa nang paling karindangan lawan Tuhan? Siapa nang paling handak batamu lawan Tuhan? Siapa nang paling handak bajumpa lawan Allah Ta'ala? Jawabannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, mun Nabi kita cinta lawan Tuhan, handak batamu lawan Tuhan, kita mulai harus ada itu. Hati kita nih harus ada handak batamu lawan Tuhan itu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Nah, jar guru, jangan baibarat, jangan handak surga aja, jangan. Baibarat takut api naraka, jangan. Apa jar ibadat? Cinta lawan Allah Ta'ala. Nah, itu orang harat tuh. Ini sembahyang cinta lawan Tuhan. Maka bacaannya apa jua paling banyak sembahyang tuh? Allahu Akbar. Ya kah? Lakum dinukum waliyadin. Bacaannya melangke. Allahu Akbar. Ya kah? Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Imbahnya pulang, John, bacaannya Allahu Akbar. Allah nang Maha Besar, nang aku cintai. Warfa'ni warzuqni, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tiga kali ini, nah, imam nih. Nah, jadi Junai, amun kita makmum, jangan tiga kali, amun sabar aja membaca banyak. Nah, itu dia itu. Jangan tiga kali, jangan. Nang tiga itu si imam nih, tiga itu. Ya, amun kita sampat haja, banyaki lagi nang subhana rabbiyal a'la itu. Amun kita sampat haja. Dan kita memperhatiakanlah orang banyak. Pada alim jua mana ya ini, ini orangnya. Kanapa bibia imam nih? Lakum dinukum waliyadin. Allah, Allah jua. Kanapa jadi itu? Nabi melajari, "Fa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu." Bila ruku, tuntung imam nih hanyar jua si imam ruku. Bila sujud, dahi si imam ka sajadah nih hanyar jua sujud. Kanapa bila Allah, Allah berjua? Model bairingi tuh. Jadi habisakan dulu, ini kita nang mengaji ini jangan langsung turun. Habisakan imam tuh dari turun. Nah, lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Nah, imam tuh ruku duh, hulu nih. Hanyar kita ruku jua. Bersujud, sujud hulu hanyar imam tuh, hanyar kita sujud jua. Jadi lambat berarti mulai itu tuh. Ya lo kok, nah, berdirinya mah duduk pulang ini. Subhana rabbiyal a'la bihamdi, Allahu Akbar, jadi hanyar Allahu Akbar, ini jangan model a, a jua. Nah, kecuali waladdallin. Amin, nah, itu ayuhan itu. Baimbai. Lah, a, a, langsung kita tuh. Amun nang lain jangan baimbai. Lawan apa? Udah dahulu. Mungkin nang waluh lagi. Nah, itu. Jadi, wa la taqirru ainuhu, dan tidaklah senang hati Nabi, bi ghairi rabbi, dengan selain Tuhannya nang paling tinggi cintanya. Nabi senang aja lawan cucu, lawan bini itu senang. Nah, cinta, tapi di bawah kadarnya di lawan cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jun, kau sayang jua lawan adik kau nang halus itu. Ya. Siapa Jun? Kada kan ingat asli ngaran anak engkau tu. Siapa ngarannya? Hah? Kada aku mau mangarani. Mana kada malihat aku yang mangarani. Sakalinya jua, ih, jua bininya sama aja ngaran itu jua, Allah. Siapa mangiau? Ipa ai lih. Nah, itu. Wa kaifa taqirru ainuhu, nah. Dan bagaimana terjadi taqirru senang ainuhu hati Nabi bi ghairi rabbih, kaya apa? Ini kan mustahil paham ini tuh. Mustahil dengan sembahyang, sampai lah Nabi itu senang lawan Tuhan. Itu mustahil. Makanya, kenapa? Makanya sabda Nabi itu fis shalah tadi. Bukan bis shalah tuh ada. Guru mah itu menjelaskan itu luar biasa itu. Sahuruf aja guru tuh kawa menjelaskan. Ada huruf B nih han, apa keterangannya tuh? Amun dengan sembahyang bisa sanang, amun sampai apa nih sanang, nah itu. Dia mah nih, kamu lawan umanya Jiat tuh, nah imbah kawin ya kan sanang. Mulai. Kada imbah kawin kada sanang lo. Sampai wahini itu lo. Nah. Jadi dia ini hanya, pangnya hanya jurang tuh, napa jurang? Hanya gambaran aja lah. Tuh, deh, tuh di dalam kamar tuh masih ada deh kambang pangantinku. Kamar ada tuh. Kecuali aku mati hanya tuh hanya di bandang urang atau walau. Enak ya? Nah, lo kok sih? Beri kambang? Ke mana membuang? Nah, itu ibarat itu rilai, biar aja bunganya layu, tapi hatinya jangan layu. Nah, ini kadang-kadang malihat sudah nda lawas nih, ampih layu, ampih layu aja. Layu jua nah, jangan tuh. Jangan. Itu sayangnya tuh. Nah. Wa huwa ay wal hal annahu bahwasanya yadul ala hadzal maqam, nah, bahwasanya Nabi kita tuh menunjuk atas ini maqam, apa, wa hiya al muraqabatul ula, yaitu muraqabah nang permulaan. Nah, paham? Ya Nabi lako, al ihsan an ta'budallah ka'annaka malai. Jan. U'budullaha ka'annaka tarah. Ya kan? Sembahlah Allah Ta'ala seakan-akan engkau melihat Allah. Nah, jadi keterangannya ya guru itu. Nang paling lezat di dalam surga kaina memandang zat Allah Ta'ala. Itu nang paling harat tuh. Inna a'zaman ni'am fil jinan ru'yatuhum wajhal alil mannan. Dalam kitab Nurul Zalam karangan Imam Nawawi Al-Bantani. Sesungguhnya sepaling besar nikmat, kenikmatan dalam surga, fil jinan, bila jinan junai hati, hati artinya bila jinan surga. Bila junan urang gila. Yaitu memandangnya orang-orang yang makrifat kepada Allah Ta'ala di dalam dunia, ya kah? Atas zat Allah Ta'ala nang maha pengasih. Nah, itu. Berarti pahamannya tuh, beribadahlah engkau kepada Allah Ta'ala dengan nyaman, itu pahamannya. Nah, nang ka'annaka tarah tuh mulai, ya kok. Jadi beribadah tuh nang nyaman beribadah tuh. Maka beribadah tuh nyaman, ini kan mau kita laju tuh kada mau. Kita nih makan wadai nang nyaman, maka larang pulang harganya. Ayo deh. Kalau sudah lah dalam warung wadai nang paling larang, sebenarnya. Nah. Soalnya mulai contoh wadai pengantin tuh, dihiris lako nah, dihiris nah. Timbul kita beri urang nih, beri pengantin deh. Nah, mamakan tuh deh langsung satagukan kah atau imit-imit kah? Ayo, oke. Hah? Napa jadi imit-imit? Hah? Berarti gamat kok. Nah, berarti bila kita tuh beribadah terlalu laju, baca Qurannya keburu, berarti kita kada nikmat tuh malih. Jadi nang nikmat tuh jangan terlalu laju. Besi bin motor tuh. Amun 150 sini motornya, ya amun 70 tuh masih santai. Tapi bila si motornya Beat, nang satu salawi kah, jan bukah 70 jan tuh kada kawa lagi tuh lingas-lingas mata. Kenapa? Kada nyaman lagi, karena si motornya halus. Bukah 60 kada nyaman. Jadi yang paling nyaman umpamanya imparnya nih 120 umpamanya tuh. Nah, yang paling nyaman bubuhannya nih berapa imparnya, Rel? Kayak kepala lo nah. Kenapa ya? Nah, paling nyaman kita si motor yang umpamanya imparnya 120 lajunya nih. Nah, yang paling nyaman membukahakan itu berapa imparnya jarumnya? Jan, cok. Hah? Nah, 60 sikong. Kamu enggak? Ya, sama setengahnya lah. Setengahnya. Setengahnya. Ada kan nanti di 30. Tahu ciri atau kok? Ikam amanah atau ambilannya? Hadis ada tuh. Aku miringi motor truk kan, anu, beramar ya kok. Aku kan ya kamar ya sa anu, sa Lajang 20, ya aku cuma 60. Benar lih. Ada ambilannya tuh, Junai, khairul umuri awsatuha. Sebaik apa? Sanyadangnya. Nah, jadi 60 tuh banget tuh nyaman tuh kita. Nyaman tuh. Amun impar nang tarandah lagi 100, 50 tuh paling nyaman dah. Nah, artinya napa? Balawan bahaya tuh, Junai, tajauh. Jadi ada urang Nagara, babini kulaannya tuh midah di hulu tuh. Kulaan mau tuh, Junai, tuh. Jadi sidin urang nang babahaya di sapalajuan jua. Tabalik kah kata-katanya? Urang nang babahaya di dasar palajuan ni banar kah kada kata tuh? Le. Nah, iloko nang urang palajuan dasar lo. Ni ada sakali-sakali tuh kena ni apakah juguling itu. Kamu hari berapa kali tuh juguling itu? Amun kita banyak banget juguling lah. Satu, dua, tiga, empat. Oh, banyak tuh juguling. Mau diupahi tarus ini. Dinya urang. Paling ini kan berikan belalang, kita belalang. Allah. Bang, biasa lah dinya urang. So, kumpul urang apa tuh juguling kan? Ringkat kan di tikungan atau bahaya lah. Ini, mulai dia depan rumah kami nih. Kalau tahu jua tuh bahaya kayaknya lebih binian. Ini anak tikung, ya tikung jadi kami ya. Oh, jalan rata, oh. Jalan rata, oh, ngambil sudah senjata. Kalau tuh juguling lah. Oh, saya langsung, oh, orang ngajak ada purun jua, ini duit 100 ribu. Wah, harus saya semas dua kan. Karena Kan ikam ada salah aku tuh. Iya. Berdua, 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 berdua. Dunia nah. Ya kah? Kan sini aja. Urang masuk ke sini. Ini jujurnya ke sini. Kan dia masih sering belum aku menikung lagi. Nah, dia orang jalan bujur sini, tanya orang sini. Mau ambil ke higa. Kalinya tuh kasus sungai yang dulu kan. Aku paling berat itu tuh. Bahi, jangan lagi. Tapi rugi jua itu 100 ribu. Nah, tuh kalian jadi tahu lah hitungannya bersedekah terpaksa, ya lah. Tapi mun ikhlas kada apa-apa, ya kok, ada apa? Hanya untung jua. Amun mati aja urang, seorang pulang takuni urang tiba-tiba. Iya. Nah, jadi yang itu. Wahia ini makam, makam wahia al martabatul ula. Martabat yang pertama lah. Min maratibil ihsan, daripada martabat ihsan. Martabat ihsan itu dua lah kok. Ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Nah, artinya apa? Nyaman beribadat tuh. Bila kada kawa nyaman beribadat, apa? Ingatakan dilihat Tuhan. Nah, itu nang kedua, itu nang alih sikit itu. Harus hati-hati itu. Jadi mun kawa kita bisa baca Quran dengan nyaman, basalawat dengan nyaman. Nah, itu nang kahandak tuh. Nah, jadi kita kada karasan jadi nyaman tuh. Nyaman. Nah, kita puji Nabi itu nyaman. Nah, kamu ngerti lah, Jan. Ataina ilaika. Udah. Ataina ilaika harumul. Itu pun kita, amun kita dalami dah itu, kita susah sebujurnya membaca itu tuh. Ujung kita di akhirat ini kemana lagi? Yang dicari siapa? Jadi rusak lah. Ini ujar. Iya loh, maka kita tapiasat dari akhirat, tapiasat. Kada tahu dengan akhir tuh, kada tahu. Kita anak-anak kita yang masuk pesantren nah, ya kah? Yang datang kosan tuh kuitannya banyak. Bedua, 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 bedua. Tapi anak itu nah siapa yang dicarinya? Ini dalam ini nih. Ih, dalam banget kisahnya ini nih. Kita mulai anak-anak manyahan 100 banyak orangnya, ya kah? Nah, jadi umahnya tuh kali dua, 200 orang datang tuh. Datang, nah, Si mutur, si mutur, si mutur. Nah, anak kita ini siapa yang dicarinya, Jun? Pasti tuh abahnya atau umanya. Nah, ayo pang kita ini siapa yang dicari kita? Nah, ataina, ataina ilaika tuh dai. Itu beda sebujurnya bagaimana kita baca warnya kada tahu lah. Itu dalam sebujurnya. Kenapa pelihara siapa dulu di akhir itu kena? Nah, gitu loh. Nang jar kita nang syafaat ahli kabair nih, nang apa, syafaatku yang kita bagi orang berdosa-dosa ganal, ya kita ini. Nah, ini jangan apa jar urang tuh, jangan merasa aku sudah amal, apa ibadat, ya selamat, oh, jangan merasa nih. Jawabannya apa, Mali? Kada mesti. Nah, amun Nabi kita, ya kah, lawan umat sidin pasti kena menolongi dunia habis. Jadi bisa-bisa lah hati kita nih nah lawan Nabi, bisa-bisa mun kita lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kada kawanya Nabi Adam kada wani memberi syafaat. Nabi Nuh sudahnya nang nafsi-nafsi nih. Nabi Ibrahim kada kawa jua. Nabi nang harat tarus tuh. Nabi Musa kada wani jua, nang wani menaparan malakal maut tuh dai kada wani jua lawan Tuhan. Siapa lagi? Nabi Isa pulang nang menghidupkan manusia kada wani jua. Nah, siapa nang wani? Nah. Jadi bisa sabubulan kita bahabsi, ya kada ada nang khabiri itu, ya kah? Nah, analah-analahan toh. So, tapi kita aja nih tuh nang kawa. Nang lainnya semuanya tutup buku jua nih. Lagi orang wali-wali pang, kita bawah lagi deh. Orang wali kan itu tada ke bawah lagi. Nang nabi aja kada wani. Nabi Adam nih, ya kan, nang tampaan nang malaikat Jibril nih, nang awal-awal makhluk Allah Ta'ala. Manusia nang bagalar Abul Basar nih, kada wani ya. Ha, siapa nang kali nang paling nomor satu? Inna akramakum indallahi, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya manusia yang paling mulia di antara kalian ialah orang yang paling takwa. Siapa yang paling mulia? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang paling takwa? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, parak sudah bulan Mulud, ya, Pak. Assalamu alaika atqal jan. Atqal atqiyai. Nah, apa mahli rumus manahnya? Nabi kita tuh, apa ya rumusnya? Isim tafdil daripada isim-isim. Mana? Nabi kita isim tafdil daripada isim-isim mubalaghah. A bungas, B bungas, C bungas, siapa yang paling bungas? Nabi kita, ya kah? A paamal, B paamal, C paibadat, nang paling paibadat Nabi kita. Nabi kita kan itu tuh. Nang paling mulia Nabi kita, nang paling bungas Nabi kita, nang paling paamal Nabi kita, nang paling takwa Nabi kita, nang paling cinta Tuhan Nabi kita, nang paling kada katuju dunia Nabi kita. Nah, bisa sudah tu, hanya mudah tahu tu, rumusan kaya itu tu, ganalakanlah Nabi kita di dalam hati kita itu. Nah, jadi baik ya sudah, Junai, kada kawa banyak sedikit barang lebih hilang ke atas, la ilaha illallah, ya, turun ke bawah, Muhammadun Rasulullah, tarik pulang ke atas, la ilaha illallah, ya, turun, Muhammadun Rasulullah. Terus berapa dah? Ya udah. 24. Oh, masih anu, balik. Wa ya'muruhu, nah, ya kah, dan Nabi menyuruh man siwahu, selain sidin. Biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dengan sabda Nabi kita, apa am? U'budullaha ka'annaka tarah. Nah, ya kah? Fa illam takun tarah, sambung hadis tu, fa innahu yaraka. Jadi beribadah dengan nyaman, bah, kada kawa nyaman, bah, ingatakan Tuhan manjuri, ya, sudah. Jadi kita kada kawa bebarang tu, kada kawa sembahyang, baca Quran, berusaha tu kada kawa bebarang tu. Nah, ka'annahu, oh, jar Nabi kita, sembahyang, sembahlah Allah, beribadah kalian kepada Allah Ta'ala seakan-akan engkau tu melihat Allah. Nah, maksudnya dengan nyaman maksudnya. Tapi kada kawa lah kita ini kasih ini langsung mencapai lah, kada, kecuali wali majizub. Wali majizub hanya kawa. Wa muhalun, ya kah? Dan mustahil kita dunia ini nih. Ayyarahu, bisa melihat Allah Ta'ala. Nah, jadi bila ada urang melihat, aku jar guru baucap, aku melihat Tuhan di dunia ini jar, nang lawan mata kepala saurang, urang tu kafir. Napa Qurannya? La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul mana? Absar wal latiful khabir, ya kah ayatnya? Nah, la tudrikul absar, kada kawa mendapati Allah Ta'ala ulih mata kepala ini, kada kawa. Sedangkan Allah Ta'ala pang, Allah Ta'ala memperdapati mata kita. Mata kita kada kawa melihat Tuhan, kada kawa. Nah, ini belajar siang mulai ini. Maka kita besaksi jua naik. Aku naik saksi. Maka orang jadi saksi itu melihat, harus melihat dengan mata kepala. Nah, kayak apa kita tentu pahamannya. Maka bila kita besaksi kada melihat, kita tadusta. Apa jawabannya? Aku naik saksi tiada Tuhan selain Allah. Nah, maka kada melihat. Nah, dia betul tuh. Nah, ngalih ini jar guru. Oke. Besaksi, maka kan melihat. Oh, salahnya Junai dua. Kita, ya kah? Basaksi, ya kah? Bila lawan hati itu maknanya nuqinu atau yakin. Jadi aku yakin tiada Tuhan selain Allah. Nah, amun nang bil ain pang, lawan mata kepala pang, nah tu bi af'alihi, melihat dengan perbuatan Allah. Jadi bila lawan hati, ya kan, aku naik saksi aja. Bila lawan hati, aku yakin maksudnya. Nah, bila lawan mata kepala pang, aku melihat perbuatan Tuhan. Mulai hujung kepala awak kita nih sampai hujung batis, semua ulahan Tuhan. Itu maksudnya Junai. Ya, kau takun orang besaksi jua, bukan melihat kayak apa. Siang aja Kamis tuh mana dibaca kitabnya Basuki. Itu paling tinggi kita tahu itu tuh. Nang pandir bapicik tuh. Nah, wa yusyhiduhu, nah, dan menyaksikan Nabi kita, ya kah, besertanya Allah Ta'ala, ya kah, siwa salah itu mustahil, itu mustahil. Karena hakikatnya selain Allah hukumnya kada ada. Nah, jadi lain wa minna siwa, sedangkan daripada lain, nang lain apa? Salatuhu, sembahyang, sembahyang itu lain. Lain Tuhan maksud sembahyang tuh. Jadi mula Nabi kita dengan sembahyang. Nah, makanya itu bacanya fi salatihi, di dalam sembahyang Nabi kita nyaman hati. Bukan dengan sembahyangnya, oh, kada, itu kada. Nah, itu. Fayaghibu, maka gaiblah beliau an nafsihi, daripada diri sidin, wa hissihi, dan zahir sidin. Nah, wa an af'alihi, daripada perbuatan-perbuatan sidin. Wala yaraha, dan Nabi kada melihat lagi akan perbuatan-perbuatan itu, ya kah, atau diri tadi, ya kah, sadiratan, timbul atau terbit, minhu, dari itu sendiri, dari dirinya kada. Sampai kita ini juga kuat kita, ibadat kita tuh kita seorang kan ada. Bal, bahkan, yaral fa'ila, nah, beliau memandang akan orang yang memperbuat, laha, bagi itu perbuatan atau diri tadi. Wallahu, yaitu Allah Ta'ala. Nah, apa tauhidnya sudah? Nah, pembacaannya Qurannya, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala mencipta kalian dan barang nang kalian kerjakan. Nah, jadi sembahyang tuh jangan berusaha salah pulang lah ini. Nah, jadi kita mulai takbirnya, niatnya, semuanan dunia gawian Tuhan. Nah, tuh pahamannya tuh. Semuanan rukuknya. Nah, mari mau kita bahahar lah, nah. Ilahi, idza qumtu bis sholati antalladzi aqamtani. Ilahi, wahai Tuhanku, jika hamba berdiri di dalam sembahyang, Engkaulah yang mendirikan hamba. Wa idza qara'tu al-Fatihata wa ghairaha antalladzi aqra'tani. Bila hamba ni membaca Fatihah dan selain Fatihah, Engkaulah nang membacaakannya, Engkaulah nang menggerakkan ilatnya. Ilahi, fa idza raka'tu antalladzi raka'tani. Bila hamba ni kawa ruku, Tuhan ai, Engkaulah nang marukuakannya. Wa idza sajadtu, wahai Tuhanku, bila hamba kawa sujud, antalladzi sajjadtani, Engkaulah yang menyujudakan hamba, ila akhir, sampai habis. Nah, kaya itu kita sambahyang ke. Ya, kaya itu lagi. Sambahyang tuh. Itu wajannya dua. Bisa wajan fa'ala, Junai, bisa bawajan af'ala, sama pada makan hujungnya. Bisa muanan, la haula wala quwata illa billah. Nah, itu ngajur amal-amal billah itu tuh. Nah, jadi kita dipadahi guru lah. Jadi ngatakan rumus tasawuf nih. Satu, billah jar sidin. Kedua, lillah. Ini guru aku madahi ini. Rumusnya daya itu ibadat itu bila kada dulu tuh kita luput loh. Dikatakan beribadat dengan tolong Tuhan. Apa jadi beribadat karena Tuhan? Habis sudah. Itu rumus itu nang tahundap nih, ha. Jadi billah lawan lillah. Dengan Allah kita beribadat, agan Tuhan atau mendapat keridaan Tuhan, kita beribadat. Misalnya Junai diungkai guru kayaknya di Balangan. Pas tuh. Supaya kita beribadah bujur-bujur tuh, nah, dituju Allah Ta'ala aja. Nah, itu. Bal yaral fa'ila, bahkan Nabi kita memandang akan orang yang berbuat pada hakikatnya, laha, bagi segala perbuatan atau dirinya tadi. Wallahu ta'ala, Qurannya tadi deh. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, ini tuh kilai tauhidnya, la ilaha illallah, la fa'ila bihaqqin illallah. Ini jadi-jadi di hati kita nih. Jangan kada jadi. Supaya napa? Termasuk orang ashabul yamin. Katakan Tuhan tahu semua nang menolongi kita. Nah, kasih Quran. Udah. Kemudian, fa in qala qailun qad yakunu qurratu aini bis shalah li annaha fadlun minallah. Ulang. Ya, mudah-mudahan ya, hati kita ini tajam lah memandang ka perbuatan Tuhan atau lawan ilmu tauhid itu jadi-jadi hati kita. Kita lah jadi guru mau jadi, jadi guru mau supaya jadi. Cuma kita mengamalkan aja zikirnya, mengamalkan aja makna di hati kita, insya Allah taala jadi guru ada aja madadnya dan bebenaran tuh. Wallahu alam. Al-Fatihah.